Gymeni Jerib agus tá fáiltearú beag clárna seachtainna seo. sé ard stúrthóir holtas gioltóirí éireann Labhra ó Murchu a bheits córalum ar a gláir seo a nocht. Is a gaiisiil mún a gúnda hebradáran ar a gua i mílúnasa 1939. Tá anhainte le cuasaí polítíocht arnú tá sé séblianna déag mar hanadúir le fína fáil, agus arnú maidir le cuasaí cóiltaisce tá bainte le sin ó bhí se go scoil. Go dtibhinn is an 1969 i ceapú mar ard stúrthóire. Céad míle fáilte, Labhra. Car míle mágat a bhhairtin agus tá anachas ar an bheith seo leat. Agus anachas ar an héanú bheith anchama. Achar an éide siar go dtí 1969 post mór fada lán aimseirich bheith ard stúrthóir stoí. Se is tóch is slí níd sé cofhada sin ó a bhíonn tú dul siar a bhóthraín na smaointe, ach is cinse go bhfuin mé antanamh go deo as bheith mar ard stúrthóir ar an gcoltas agus de bhfuil mé le daoine brathe ní amháin sa tír seo ach ar fud na crinne freisin. An nó bhí tréimhse diontaid mar uachtar an ribh sin ar chuide sé sin le de fust ard stúrthóir. De chuidigh sé tách mé mar uachtarrán ag cógáil an coltais I 1960 so bhí tréimhse 3 bliain an sin a chanig mé ar neisiaríis mar uachtarrán in dhéag sin ar feadh 3 bliain freisin agus ag an am sin de bhí géargáil le forbert a dhéanamh ar an gcoltas mar buíoch an coltas I 1900 agus a chuige héan ach fós de bhí roiintfá ebre le déanamh chudé an neartú agus é a leathanú comá. Bechaí bhfuil sin séad go bhana siad go néad tú bhas nó sin go níar le taidías nó ní a d víns táchan a teide lena. Na chuine ceistem go fáil rénos agus cúpla ó a bhí sé tastáú mé sin a dhéanamh ach de réad dámh tá tád cóirle agus na bhil sásta go leanaí mé raibh buchas mór le déad tá cuasaí sláinte go hanamháil gom agus is tócha go bhfuil nearttanam go fáil a réim. Buchas le dí tá do chláin tá tú brenn go brabal aíart agus na lagadíú. Nes nar a chutas isteach de efik le híh ard stúrthóir. Chula me go be cean gan na chéad leitreach í scríb tú ná ag Charlie Haughey agus ní letir an deasa bhí an. Well an céad leitear a scrí mé bhí mar a lorg Johntas mar I raibh ár diffic ná fac mar sinna gin agus de fór mé dúil tú anna hapig go Joe ach an sin de scrí mé leitear nach raibh ró jas agus a bhí har a bheith dána agus gáláán íag sin de fór mé cuire ó Charlie Harry a bhí mar airigadis ag an am dalisteach chun bóla leis agus dír mé sémas de brún agus Sylvester McConvey tachtisteachlum. Agus is cuilam ag an grinú sin bhí sé anhimúil go Joe mar níor thug sé mór an ardar a mí dosach bhí sé leart le sémas agus Sylvester agus tá caiise timppla go hoban agus chuir sé ceistem cén bhéad airigid a bhí ag tastáil uid agus don óid bhí cardan mór airigid á lorach agus dúirt mé 1,000 díog don bhblion omláin sé don bhblion omláin. Cén bhéad blian mí atá fáca níos, well tá seach mí fáca. Tá mé chun 10,000 thuirtit chuile don bblion agus an machchan seo beag Johntas blion túla god, so sin Charlie Haughey. Se. Agus ní cíala bile sé letir dúltach a fursa mar sin rá. Sin é déireach agus is tócha slí nar a churméon litir eile sin saistína bhí ann, de thug sé faoinear is tócha go raibh mé réúnta dáíire agus nach raibh mé chuna imach go bra siimplíí gan béidir freigra cearta áil a caithí mé rá gur cabhraigh an Johnta sin go mórlíonn mar de bhí ar gomas timirí a chur an móthir dos léo mar ardifig in áras an Comhra im le lia. So bhí mar in a lána dhéanamh tuis go raibh Johntas mar sin a gcuin. Cé rinne siúil an stampa láidir builte nó céhéad na daine is féidir rá a hosa cultas cultúí éireann na chéad láiríomh. Se well le daine de banéchan coltas mulin gáir I chuige héan agus bhí daanaan sin cosú le Paddy McIlvany agus John Keenan agus mar sin agus ba gcuoine iad siúd a bhí anstóm a go Joe ceoltóirí cosú le Leo Rossum mar hampla agus Paddy O'Brien ó Hibredád agus mór ceoltóirí eile mar sin. Bhí mis réúnta óg nar a hostraigh mé 29 bliain déis bhí taithí ag na daine seo a chug mé rud amháin faoi nara go raibh ar thar a bheith practicúil in éon rud a dhéon siad. So dála mí sa lán ó na daine sin agus tá mé go mór faoi comínacha
agus is tócha go bhfuil an náisiún go mór faoi comína. Agus nó mar a láirtún sin Leo Rawson agus Paddy O'Brien agus na ceoltóirí móra leidir Peabody agus Fiddler agus Chulahílaní chuir tú einar up, so hiige bin saibhras an héin go téin. Ó gan éon dátííochar mar hí na daine seo is tócha ba eíon tóirí iad den sco a bhí ionta, bhí ád caiidáin aá sa ceol, agus de hiic mé go má gan daine den taid sin ag an tréimhse sin, go raibh gach seans go mé chun ceol híos go mór. Ach is tócha de heasadar an fód díreach ag an nám ceart, agus de hiigeadar go má más rud go raibh sean segmhaint na hhéireann go mbeadh simachos sa ceol. So leis na phleanna ceol agus mar sin, tháinig an ceol amach go poblí a rís. Has sé bin sin flé ceol na hhéireann tá sé an ó chuin agus náiteach dhéagsúla rud. Ro sé sin sa bléin ar a buinte agus a bunaíomh cóiltas. Se de bhí gan áras bhí an céad flé ceol is tócha muilin cear féin, agus bhí úna is tócha bunathirí an cóiltais gur tháinig slúte bratha ag an nám sin, agus caiithú a hiiscint, nach raibh spread có láidir sa tír ag an nám, bhí anna chuid daoine ag dollar imircha. Ach má éachan tú ar an le ceol dearnach a bhí sa cabháin mar hampla, de bhí 300,000 duine i láthir ag an bhlé ceol sin, 75 fáin géadas na daine sin, dína óga a bhí ionta, so is cinse gur éirí go má leis an smaoine. Agus cén fád ar a héanaan is, fiúin gur tún táirt stúrthóid, cén fá go bhfuil méidsin i tíochtáin agus a méidsin túidir? Is tócha dó seach gur ócáid an phléisiúra atá ann. Ceapan go má go bhfuil féinúlacht náisiúnta i gceist ag na daine a hagan ann, agus mar hampla de bhí phleaiciúil na hhéireann sa tuaisceart an céadúir im líana, beag sé dul go sligach an bhliain sa cóin. So ní léon áras faoin a go bhfuil éileh ar na phleanna seo, a ceapan gur féúnacht náisiúnta agus camrádarí na rudaí is táchtaí. Cén fá nach ra phléisiúil na hhéireann a Mullen Gare an géiteán? Nach chi lenis go meach se banán ceán 5 bliain nó iad seo 6 bliain íana. Tá met nólan go ar le fadán. Well sin ceist an bhá agus tá cinse go méid muinte Mullen Gare ag féchan de an glár seo agus ag súil le freigra. Bhfuil tú tuair geallúnta sód? Bur bhil am héin cinse go rachi sé thneis go Mullen Gare, ná níl éiretas ifigóil feite goin. Ach tá am lán cinse go dtucha siad thneis. A beag daine ag díú inis go mórmhór ar 2000 is a séideach, agus tá mé ag ceappa go méid sús le 5 éiretas isteach. So tá gach seans go méid Mullen Gare ina measc don bhliain sin. Agus deirtarlam gur chuid an phléisiúil a bhí i Mullen Gare 9 lechiad bliain ó chuin go chur sé anim an chóiltas go láidirs na pápéid hí roiint go na sagart tuairteach, hí neimseir go breá, agus bhí daine fidigus mrá strupeltin nach vekja en áite be hegin amsin. Simúr go leor hálan rud céanan ó a bhí phleaiciúil na hhéireann i gcaisiil mún, agus is cuiinlam me an nám gur bantrach na tútha tuatamach comá, agus de bhí a chlár ar an televís gach seachtain agus cartoons le Terry Willers, agus í hamháin de bheocht na bantrach na tútha imdíag se, agus an céad ceann na mise i dhéag bantrach na tútha. Ach nuair a éachan tú séar, bhí na hamantí sin nabhar códach dá réire, just go raibh daine ag buin sport agus solt as an rod, ach ní raibh taithí uaireanta ag daine áirithe ar slúte ag ballú le chéile. Ach táinis buchas le dia. Agus críomhan inis bunaíthe náiteachí, cé méid críomh ar fádan is atá ag cóiltas ceoltóirí? Tá 250 créomhagan inis, agus tá siad ag 5 tíortha déag ar ceithre mórrainn i láthar na hóire. So má hain tú chun na Rúise tá créimh i Moscow, tá créimh is a Japan i Tokyo, is féidir le dul go Sydney nó London nó áiteacha eile, agus comála sin America heasan is tá ceithre créimhachan sin, tá 2 ceann san Argentín, tá ceann i Chile, tá ceann i Colombia comá. Tá sé sinna fás anna hapig. Ní is a gom chuna héamh ach tá simagain ina le héamh. Sin inis ar fud a dána Láras, ach bhfuil spéise bethe ag nó ceirtá suas aber loch na Gaeltachta, ní hinnerid sin críomh hólta sé víns na cantar Gaeltachta bhfuil.
No, mar is tócha an Gaeltacht is sampla an féin an Gaeltóir tá cultúr bio sa Gaeltacht tá Gaelge bio agus is tócha an Gaeltacht sé sin tabar an cultúr so beidir go é sin cean des na cóisna ach ní léon áras faoi ná bhfuil an gníomhíocht ar fad sa Gaeltacht ó héamh an cheol rincí agus go mór rincí ar an seanós agus tá mí go léir go mór faoi comín ag an Gaeltacht mar a go bháin go raibh an Gaeltacht da ins na chuigedaí agus na seacadaí nóair a bhí roinnt daoine garí dúilteach a go fiú bháin nimhnach ó héamh na Gaelge is na Gaeltachtaí a hasan fód ag an am sin. Fuair tú go leor amachchas cóltas baléir, fuair tú de bheannas cóltas nach chuid nach ra baint fóra chéine úna ní rónáine be? Se bhí si marúnaí ar cóla na mún agus de bhór mé an sin agus de bhíoh si ag móna i goláiste Gaeltachta le muiris ó Cnéide ar an muiríoch i géirí agus bhíoh mise an freisin. So is taobhiste den cearcail sin a bhóla mar le chéile. Ra chuide go cheoltóirí mór an na tíre gemáinis? Is tócha go raibh leadas na ceoltóirí ann ag an am bhí 500 nó 200 nó 300 duine formhóra có ceoltóirí duine cosúil le Paddy O'Brien agus Leo Rose Sean Ryan agus Brian O'Doherty agus duine den taidh sin agus caithfidh mé rá go bhfuine mar go léir antanna bhas iad a bheitán duine óisle a bheithiad in ngach slí agus nóair a bhíonn siad a got mar carda thugann sé sin misneach agus tóchas agus is cinnte go thug siad misneach domsa an lá sin. Anéir, fan linis mar siad a hiile bei tiile cosí sanir báil láras agus sibse Somáile maidan si berud céanaíana áirtstúrthúir holtas geoltóirí éireann Labhra ó Murchu ó Comhra líne nocht. Be mu deir éis héis na bhuagríse. Céad fáilte ber éis ag an glár Comhra agus Labhra ó Murchu a Comhra líne nocht. De winter bala Europe no gníon de grástar ban istóí ach sipéin fáisciúgus tógiú was drá mór poblacht annach chu. Se a bhí me ahar mar a hále bhí sé gníomfach i drid na séirse ach ba as bercanhead sasanna de má bháthir mar a hálíon agus Ceasú ar i chéliad? I sa bhráitin bhí me ahar ag obarán ar fad tamil agus dan bhí mé anna bhórálachas me ahar go raibh buinteige le trid na séirse agus is tóchas lí go bhfuil an poblachtánachas céine a gom hen. Agus tá? Tá sé ins na chuigadaí caithas tréimhse sa campa géhan ar an gcóireach agus caiimar a go chuig sé sin i bhaim orm go mór mar de bhólas an sin le mór poblachtána go raibh an Gaelachas agus an tíográ go smeor ionta agus bhí seans na gcuin díospóireachtaí a dhéanamh ar cén sais tíre bhí tastáil bhí mar a caint faoi féinúlacht náisiúnta a hen tún na tíre agus mar sin agus ag an am sin bhí daoine cosú le Rory O'Brady ar dhéiste go raibh anam agus Sné bandecha sin. Bhí dahí leis gail dahí ó Conal an Comhra agus is cuilam nar bhí mise an déalaigh Rory agus dahí as an gampa ag an am sin. Ach na daoine seo daoine brathe idéalacha a bhí anta. Ra tú hain tú san IRA? Bhí me sé glúiseach na poblachta ag an am agus ceantas na cóisina tócha ná ceap mé go raibh cosar bholag á dhéanamh ar na náisiúnathe sa túisgurt agus nach raibh éon ord á thuirtar sin a cé go rá mar i gcónaí a caint faoi cartainna agus a hen tún le tíre. Bin sin díiristeachú le go le déile le cuasaí polítíochta. Well, is tócha go bhain sé sin go mór leis gan éon áras, mar de bhí sé ag teastáilún is tócha a bheith páirteach is saoil ó náisiún agus comála sin de bhí sé ag teastáilún servís a thuirt. Agus comála sin de bhí me a géirí leanúnachas a cintú in san éireacht a bhí acuin sa bhaile. So
agus tá anáthas orm go raibh an sean sin a gám. Ach ó híh do chuid políocht tú de hena dúiris le sébli na déag bailíir Tá táach mé dosach í nócha seacht mar a hála. Fína fáil Fína fáil fehan nachchuid se. Agus tá mé mar orláirí anis ar cuasaí cultúr agus cuasaí eíonna Comhra agus cuasaí gailteachta agus caiimrá go bhfuil mé buint an tanmhas a cumála sin is dócha go dtugann sé ardán dúing á dúra mí an nachta beidir go meach buintéan a ghain le polisathe agus cumála sin gur féidirú linn scrúdú ar polisathe na dála Comhra. So tá anásán go Inéon tín túnis le chuilthórta hín sé bunaigh fína fáil. Well, tá mé rád cinse faoi rud amháin, go bhfuil sé níos fearr bheith histig sa ceorcail agus a géirí do thuairimí féin a chur contosaí. Más rud é nach bhfuil rudí nach bhfuil tú sásta leis, gur féidir iad a athrú, agus cumála sin beidir na dtíine maithe a aimimsú, agus beidir tuairimí a chothú adring héan. So ní féidir rá riomh go bhfuil tú go thomláin sásta le éon pháirtí ach ó maithéamh se tá mé sásta go bhfuil méon san pártaí ceart. Tá rud mór ar bunagaí le hí 2000 agus 60 garnú be sé futí. Be Comhra céad blion á dhéanamh gin a rairí amach na cáska agus tá club ar a tuchttar the 1916-21 club agus tá siad agus tá mé páirteach in san obair seo go bhéite mééis a bheith cinnte go méid Comhra ceart an phobal ar siúil. Ní bháin ins na cathracha ach ar fud na tíre freisin agus tá mí géirí seans a thuirt a gach dream go bhalló a bheith páirteach in san obair sin. Ní gimimechtó scéal na bolíochta a bhfuil se socraí a í ce mé fleicheúil na héan an bblion sin. Níl sé socr go fáil ach tá lán cinse go méid ar a leid cóigéiretas nó beidir cean ó cóigéiretas. Tá go leorra ar a 2060. Tá sin é ddíach, mar is dócha tuis go 2060 a bheith gáin, Tás go bhfuil mid a caint faoi cuasaí cultúrtha, is dócha go bhrá le baltí áirithe an ócáid mhór sin a bheith cá. So ní lisagann go fáil cén áit a bheith sé agus cinse go méid ócáid speisialtán. Caintear bolíochta Labhra se nó fermóra le Páric Mac Píris fermór le rá tá baint mhóra de le funadúireachta fíor sin nach bhfuil. Se tá mé mar caihéalach ar ó 1978. Agus an tam sin bhí anna chud amachtaí a gcuin de bhí glóréim anna bhórim le lia ina raibh suas le céad eistóirí profisiúnta. Bhí scolann féirsigh, gradamann féirsigh agus anna chuid fáil seán. Ná siad tá fácanéis ná gradamann féirsigh brunta gradam ar gcuine féile gach bliam. Ach tá méid súil béidir le 2000 agus 60 go bhéta míos nóchantí dhéanamh ar an smaoinmh sin a ríis. Hir a smogta sé do cuiimrú írsmolán nó áiti dhéana a gcuimre an fírsí. Warsip sé mór an tuairisce sin nó bhfuil se ben an mór an cúna thuirtá be a níar a dí sé ré? Well, bhí anna a clás go raibh sé sin ag tarlú. Mar tá ras mochas dócha ar ceandas na háitecha is starúla agus is simúla is saoil an fírsig agus bhrealín cabhar a thuirt agus dat nóid tá an anna chuid daoine ar cóirt chuig rosmóg agus a bheith se go dáas dámbeoh forbert déantar. Se. Déta bheith a hí sa gahíir sin semach ar mai agus déta bheith mar uachtar an na héirean. Chamá le bheith áirt stúra thuir ar chóltas. Sin rud a bhí go mór san nuíocht na bhíon táchan ar bun go ratúgaile a roich. Se mar a hála a tháinig daoine cóim me an nám. Daoine áirithe gur a buinteá le cuasaí táchaán agus tíir siad orm anam a chur a raig í tosach bhí leisce orm é sin dhéanamhacht íon mé mac na bhéir agus de bhí orm áileach tosach chun bhéiting na hanam na chána áil ó fithe tartaí dá agus seanadóirí agus for mé mac go tapig go raibh sé sinna gom. Comála sin tháinig anna chuid daoine com le takeíocht a thuirt ó héamh cadrah poblí ciste chuir le chéile agus mar sin ach mar a hála de bhí sé socrathe ag féanna fáil ag an nám
gan iarthór a chur sa rás. Ceap mise go cór go mbeadh iarthór ann. Déon gan óis dócha chun an brata comádig folingt agus an goilechas agus an poblachtánagus a chur contasaí ach tuisc nach raibh sé tastáil ag an am ón ceanara ní raibh sé tastáil umse éon dailsí dhéanamh sa fátaí so de haring mé siar ag an am. Haran tú siar le brú ó cheanarí na fáil? Well, ní donna go féidir brú, dúirt sé lom nach meach sé sásta go meach mé dulraig mar go raibh sé socrathe gan iarthór a bheithe cá. So de clach mé lei sin, ce go raibh sé caiim ar á go raibh sé tastáil a bhana chuid tachtaí dála agus seanadóirí go rocking a raig ag an am. Agus nach gearra bhí sé a garú fi na fáil, mar beidir níl samú sé fíornú bréagach ach nach ra cainteán go rá íirte ag gceannar nó ag fi na fáil ghine berstile ruich sa táchan sinna dasach. Sé déir go raibh sé sin fér comá ón méad a bhí cloiste gomsa go raibh ach is dócha táis go bhór de dúil tú. Is dócha siad a bhí geist ná beidir personality mór mar sin mar a bhí cuasaí. Nar a tú héin de personality mór le chuile. Well, I gceapá gnína an bhá gáine fá céad a bheith an. Yeah, well, Tom cinnte faoi rud amháin cai mé sin ará ón méad takeíochta a bhí á hariscin dom ag an am chu sé sin úna orm. Agus ní mé caint faoi duine bháin hí na céta an. Agus na daine a bhí caintlum hí taithí acu ar táhaáin ribhe sin freisin. So i slí cap mé tar éis tamala dar nói de bheitcharing tríal a bhaintas ach más rudí go raibh sin sa go a bheitmar iarthór ní éon áras faoin a go néing an íireacht dul chun céine. Bailíart. Bheith muidir fáil chuide inníhhaite go le gearras an uachtar. Well, bearlam sa chuir a bheith an glár seánis. Ní leneach leanú méid ach istéasar an súantas na réadúirí bheith éan sin bhfuil an ceán óid a go bhfuil? Well, ba chóir go méocht dar íire mar tá mé is tócin féiníar ó bhí as cead bliana díag agus cai mé seo rá ní héan úlach é a go bhhailart agus tá anáthas orm go bhfuil an scéal álaigh. Is trúa nach bhfuil mór an dí bhain ach sin mar atá saoil. Ról tú an dúidir riamh a híal? Ról tú deach misciúil riamh? No, is cuinnam nar bhíos an óg béad sé ó seach blianú mar sin go bhór mé blas saidar ach ní raibh an ach spúnóg ach nó ní raibh las mud sin agus tá ásorm nar cóig mé ar mór. Tá an ceartad mar an ólacht túte le nílas cen saidar a tágálanis agus cóáirdechas faoin na grada meile fuirtú a híl freisin nach chuil lámáin láirtear a buniuach. Síl fadad agus gur míle maithadal. Gur míle maithad bhhairte. Sin enna sé Labhras ó Murchu áirtstúr chuir choltas ceoltóirí éireann agus sin enna bhá go muid cuasaí be mud liberís le chuna dé in teachtainse thugainn agus chlára lein idir a dálín chunig í héin a caint a córa agus a ceol agus ar a beheile go dé sláintse ar fad.